Zogam Situi channel a official YouTube channel a hi live stream ina bol u na na sot tan. Ipi jeh a hin kibol lou ham tin le content ipi jeh a hin kisem lou ham han ting lang ti uva le. Ina het soh kei diu ahi in, hinla comment lang a nanghon jong ahin sei diuvin tepna sangpen kahin nei uve. Hichu tukum 2026, eiho Pathen lungsetna jal a, 15 Sunday nikho a na, eiho Assam ka keiho Assam gamsunga SoO group ho, KLO, KLA, UKDA, KRA na. Hicho jouse hin movement kinei chu. Hiche movement kineina a hi, ipi move kinei a surrender kibol ham ti ahile. Kukite Assam gamsunga hi themcha khat, neocha khat seh mite mi population, fourth, fifth population chan bou kipha chu lai Assam gamsunga. Ahinla lai chea chan bou neo khat beh mu thei hi a la ti ahi. Ana kiseina a, ana kitupna a, ana kimove na hi. Pathen lungsetna le nampi Pathen in eitun nau jal in Assam gamsunga Kuki nam mite ho jouse, tun kipah tah le thanom tah a hinkho iman thei nau chu koi jeh ham ti ahile. Hiche ho lang chu nam sepai, nam lamkai, nam natong ho, ating le nampi a kisalel, sopi u le nao, laijon cheng ho kipumkhom jal uva, success na ihung chan u ahi ti chu neo khat thum a kai a kahin sei hin tin, ating le tujan phat na hin lunglen la ana ngai pan kit tau te ole. Lunglen la ana ngai pan kit na hitin. Ipi la nin dei uvem nanghon adei lhen na chu comment a nin sei thei u. Nin sei diu no tepna sangpen kahin nei uve. Ating le, sopi, mol le lhang chom chea um hiuvin, eiho Assam gamsunga, tua Kukiland ti tau te, ahilou le Thadouland ti tau te, hoilai land ti tau te. Ahivanga Assam mite kakipumkhom dan u hi keihon Kukiland gam ti ahi. Lung neo louva, lunglen tah kenga hi nasatah a hi pan kahin lau hin. Jerry Khongsai, Lolom pa toh chu lunghel aum e. Ha ha ha, Lolom pa tah chu lunghel um e, hung ti hi. Inge, hung lolo in ti o. Hung lolo yo, hung lolo yo. Na hung, Lolom pan hung lolo in ti hi, Mister Jerry. Tula kei jong, kasam na sao tan Kuki Welfare ga kimu le, Council ga kimu le, kasam, Zogam Situi jong kasam sao tan. Na ve jeng uva. Kuki Welfare Council ga kimu le, i thanom in, sam jong kaga hoi hi, chi ga kimu mu le, tan ni kati hin tua kimu tan. Tu hapta ho hile kahin tan mai thei ta o, kasam jong hi. Tua amun success kinei phat in na, thil chu boi tapoi o. Assam a Kuki nam mite ho jong mi noise kihita lou ding. Ajeh chu news ho nitin thusoh ivetna, ahilou le lenlai huilhi ivetna, jingval pah ho ivet le thusoh a tampi jong boina inei uve na. Ka video jong kahin vetsah peh jeng thei in, ahivang chilang chu ga focus val pou tin, tujan a hi live stream hi apatna na koi ute. Hichan ina bol lou u, content jong ina sem pat lou nau ana sot tan. Content dang hung chalu peh in tin, ijakai hi video YouTube channel hi Zogam Situi min chan official a hi na vet jing thei diuvin jong, tapa Kuki chapa na. Hi ina vet jing diuvin jong tepna kahin nei jin, imu jing diu ahin, ahung lut ho jouse chunga jong kipana triple salam kahin bol uve. Bol te khat ve, triple salam. Okay, okay. Ale, ipi la nin dei lhem em, lunglen la lang ana che ute. Thum a kai banga ga houlim u ahi. Kipana jal a tuchung, eiho, keiho Assam, ti tau te na. Assam gamsung in hitabang thil, SoO group, thingnoi lamkai, nam natong hon na. Hitabang thil kahin platform kahin bol doh uva, gam le nam mipite, asi aseng kho helou, ahung peng thah ding, ahung peng ding ho, new generation, hilou upcoming generation ho a ding chana thil gelna ana katoh nau hi. Hiche ho hi kivetdoh tin, mun danga um ho, population tamtah um. Nagaland, Manipur, eimite hi, vannoi leiset kol ning li thuma um ihiuve na. Hiche ho ajeh a hi, kivetdoh nan khat nei utin, discussion, suggestion khat nei ute ti chu kanop jeh a tujan phat a live stream kahin bol hi molmo chung jong thinglhang ka umnau ahin, light jong kisuh pon, tua torch kakho uva kavah u hi o. Hui anung jingin, go jong aju jing e. Ti chu gaheu te ipi le. Jerry Khongsai, Kuki Lena everywhere. Okay, okay. Amy Boboi, bro, tuchung Assam lang hi chu thei jingin hin dan. Nom dom em ole lungsa i um nalai em? Congratulations to my dear Kuki from Assam. Henge, lung op ka imacha um tapoi. Tuhin thu neocha cha, bahkai neocha cha, thil ijakai ana um jongle na. Ahivang a main theme a thupi pen chu Assam gam sunga thupi pen hi Assam, all Assam state sunga hi, Sixth Schedule Assam a hi kipuhna khat ahi na. Keiho MDC hi, MDC khat hi Manipur a MLA khat toh kibang ahi. Manipur MLA khat toh keiho MDC khat kibang ahi na. Ahin MDC lut dan jong hi MLA nang Manipur a Kukiland langa MLA khat toh kibang ahi. Tabang te tu thei ahi. Ahin tu chunga Kuki chaten imu u hi thanop dan Kuki le Hmar. Hmar jong chu Kuki hi tho nai. Ahin le la ipi sei jong leu hen. Thingnoi lamkai, gamvah lamkai, ti nampi natong lamkai ho chihna jal a hitobang thil hung soh chu number one a chi chu ko thei ahi o. Ahin le la mipin kitosot tu in, kingailu tu in, Assam gam sunga kingailu in, sopi u le nao nang kei koi ti umlou, sopi sanggam laijun khat tia kiche khom a, move kimen kibol khom ahin na, population. Fifth population jong kipha poi o, gasei ding Assam a hin. Population five, number five na jong kipha poi. Ahivanga, Pathen lungsetna le ngailutna le mipi ho kithokhomna jal in, nunao chapang tehse ho taona hatna jal jong hin tin, movement a chu, SoO group hon ana move a chu, Kuki Welfare, hilai Development Council kiti hin. Hiche thupi pen hi. A district hi ijat ma, Assam sunga district hi ijat ma ham. 30 plus um hi. 30 plus district um hi. Hiche ho jouse lah a hi district nga kona hichan chan vo kana mu ahin, neocha cha thil kana kihop ji uva tahi. Hop thum a, hop khat um le hop khat chu jat nga jat gup a kihop khen ahi. Ahin la hiche ho jouse khel a tua hi state na kona direct hunga Kuki chate ho ichan vo diu dol, ichan diu a um ahi tai. Kipa um mong mong jing e, imacha boina um poi. Ti kan setsah ahin, Jerry Khongsai, guys, I am not sure what to do. Na sure lou le, lungneo hih in, imacha boina um poi. Oh, okay. If you don't mind. Ole. Ipi la dei lhen vem, ole, ipi la masapen Elena te khat vei gasei diu ham, gasah diu ham. Uginji, Uginji ama hi, masapen in Uginji, ina het jing u. Uginji chu nahi tan, Tangpa Melhoi Uginji, bana, Lhuna Khongsai. It's me, Minchan. Zogam City Tangpa. La dei lhen gol nasi lunggel asang e, gol nasi lunggel asang e, Let Boy Misa Vin asa. Gol nasi lunggel asang e, gol nasi lunggel asang e, nona alang jing. Khat, lamkai pu, thil umdan chu na, Amy Boboi, thu chun sei chen jep la chun, themkhat kiche jep ding na. Keiho a thinglhang a um kahiuvin, tuni hin keiho town lang kaga che in, ka rok thet e, ahivangin, kahung in ka Zogam Sihtui, ka penna chunnu gam lei ka ajon kit in, lai ka kivah uva ka um ahi o. Hijongle chi nikhat ni le tua hi Kuki Welfare Council kin mu tan ekdom light tip top ne. Light jong pha jing di tai tua hi na ve ta. Kum kit lang thu le na. Dam hoa le Kuki chate kipum khom hi hatna hi. Unity is strength, unity is good, unity is strong. Ne. Ti pa chu mangcha un. Gol nasi lunggel chu. Amy Boboi hun la dei lhen na. Amy Boboi a kona la dei lhen na ngai pan tau ten le. Gol nasi lunggel sa. O si lunggel asang e. Na ngai mo mo na alang ji. Okay. asange, ngaimuna alang ji. Iti bani lungset ham, tuni puma nei thusah jing ham. Gelin nasei lung oi jou na, kum iti chan nei na engol nunga. Tua le khen lut ta mo. Man. Housi lunggel asange, alang jing, i lungset ham, ni tum ti po. Gelin nasei lung oi jou na, kum iti chan nei na engol nunga. Tua ni, ni chan nga jong, o nei houpi nom kit lou. Okay, kipa um e. Amy Boboi, Golsi lunggel asange, and you are here and alang nge. Okay, okay. Ti chu hin na, i het chan chan sa la lui mo mo hi ta na. Good night, guys. Okay, okay. Ole. MK sir, hung tou tung o. Ole. Comment section in ga lut khom cheh u tin, ga houlim khom cheh u tin. Share thei thei ga share. Jerry chule Rose pa namtui. Okay, okay, Jerry a kona Rose pa namtui. Ka ngai ka pang jou lou, lunggul ka sam sam ji. Lungkhat na pah khom dingin, lungkhat songin. Natin sang po cha le na. Nangma ngai jin, lungthim ka lung ji ta. Rose pa namtui chu nei pe. Lungsetna Rose pa namtui. Si lungmong tani, baby, o Rose pa hoi. Okay, pa um e, Jerry, ngaisang na jal a, la Rose pa namtui nin deilhen tua kan sahpeh u hin. MK Khongsai. Okay. Nomi live chu. Kipa um e MK sir. Nang le a fans ho jouse chunga kipa thu kasei, MK sir jong hi mamuli hi poi na. Mi mantam mo mo hi ama jong hi. Aumna Kashmir a kona aloi agol cheng toh hung vet jeh na chunga kipa thu kasei e MK sir. Ama jong Kashmir a um hin, eiho gam le nam ding ti mai taute, India country mina amaho natong hiuvin na MK sir ti ho. Gam le nam a natong hiuvin Indian Army hi, MK sir hi mina sa mong mong hi, mai. Comment pe jeh na chunga kipa thu kahin sei e. Ale, abana chalha pet in la deilhen na nei uva hijongle hoitah tah hin peuvin lang, houlim khom jing utin. Refreshment a kon kanei badam kanei u hi. Kingailutna, unity is strength, unity is good, unity is strong. Strength ti jongle good, kibang chi yo, tupa. Ga ne khom ute. Lindou te unau mim chang khat kihom ve na. Bang khat na chu kingailut khom a hi lampi um e. Hilai Assam gam mite ka kingailut khom jeh uva chan thil yo. Mor bai ga piu te. Sir pa. Nitin Silunga te khatvei ga sao tina. Ga ni chai pon tina. Comment section hung houlim utin, chuk thet la lim thet nin. Boinu kiboi hi tiang. Tiang, okay. Hung houlim utin comment section a hung sei jiu te. Assam gam sunga tuchung kipana kin loupi golnopna man chu ipi jeh a ana man ham ti hin doh thei hi aboi poi na. Nahet nom uva ahile ngaidan pomdan pona eti jeh pun seipeh thei hi o. Live hung bol jo di du mo chu. Chu. Neo up to date bol ngai ana. Sumai mela kahin mu jite. Ipi la nin deilhen diu ham o MK, anom e live chu. Kipa um e, kipa um e MK sir. Ka houlim tim. Ka houlim mo tong. Ole, hung houlim ute. Comment status a hung kitahdoh dungjui le group ma hung kishare dungjui na doh nom tampi nei jousen hin doh thei u hi. Okay, taiga. Ka tu tu na. Elina te hung sa du hin. Ina le. Na deilhen nung le la, na deilhen nung le nin sei thei u comment bol un lang. Eiho Assam keiho na. Eiho hi Kuki nam mite hi. Assam gam le le a um kipon, Manipur gam le le a um kipon, vannoi leiset pumpia um ihi jeh uvin, tulai social media, media khang ahi toh kilhon a, Zogam Sihtui in live stream jong kahin bol una ana sot tan. Hijeh chun nangho jong nadei nangai u comment hin bol un lang, like hin bol un lang, lungset in like, subscribe, share hin bol un tin kahung taove neng uva. Anom e live chu. Henge, henge, kipa um e MK sir. Hung lut ho jouse chunga kipa thu sei jou lou kin pung me triple salam. Amasa lang chu na ve leu chun live hin kipat na kona introduction kani bol tan. Tuhin nadei nangai ho jouse un sei ute. Kuki nam mite ho, Assam, all Assam gam sunga Kuki chaten itobang kipana kin golnop kimanga, tuni nikho jan hi le tuni nikho kimang nalai hi. Akit na hung kimang ding hi. Itih chana haimil theilou, SoO group ho jal le nam sepai ho jal a thil hung kibol toh. Ahina ban nam sepai ho chu, public mi toh, mipi toh kipum khom a, thakhat na social media ahilou le thil dang dang toh thakhat na si le bal banga kileng khom a hinkho kimang khom ahi jeh a, hitobang movement success ahi ti chu hetthei ahin, dohnom nanei leu YouTube comment section a hung sei un lang, WhatsApp ho, social media news ho maimai a thil kijah sang live stream a abona hilchetna kahin peh thei u hi. Ti chu kahin hetsah u hin, abana la deilhen nung nanei uva le nin sei thei u hi. La deilhen nei nei nung nin sei thei u hi, kiphalam pou te. Ngahsi Touthang, long time ago. Okay, okay. Long time ago. Long, long ago. Na. Phat sot tah jouva ga kimuto jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei uve, Ngahsi, nang le na insung mite le gamsung namsung mite jouse jana triple salam. Ipi la nin deilhen uve mo. Uginji, ama Uginji chu ana hi in guitarist, ana min chi mama, ama Jajai pa chu ana hi in, ina het diu jong katahsan, abana Gothang, ama hi, Lhuna Khongsai ama jong ana hi o. Ina het diu katahsan e. Hijeh chun, lunglen la na deilhen nung le hung sei un lang, na lunghel nau khat um ahi jong kangai ji, ama chu kangai jin, ama toh kakingai lai, kaga gel toh e, chila chu nati jong le, nahin request thei u hi. Ting le, ho le le chu hipon, thu le la jong nahin doh nom le nahin doh thei u hi comment a. Ipi la ba, Elina te, okay. Okay, tule ipi le Elina kalungset na va bangin leng thei leng te, okay. Va bangin leng thei leng, sang ni oi pu. Okay, okay, sang ni. Va bangin leng thei leng. Chan chun, okay. Okay. Leng thei leng. Leng tangi tui le kom lam sunin. Lungset Kin el na suma. Ang pa lunglai min na lang lou ham. Lung hin gel o, hin gel tin o. Sung sunga nu nangma jing. Solfa pa nu ja ka ma vi. Elina, Elina, Elina Lhingdong. Nang a jin Kamau kama. Mau jinge. O Elina. Okay, chan chun na sao tin ipi hile comment dungjuia isah diu hin lang chun na dei bang bang comment bol leu chun na chu ding no. Houlim toh i ga kot pe ji. Tupa nang ga sei o. Guys, Zogam City channel a. Sei nom na ni le nang Tiger ga sei ji o. Dang sei di ke, like, subscribe bol leu chun ni nge. Ha sei dom tung jong. Ha sei o, ha sei o, ha sei o. Kiphalam pu te. Ule, nom teng houlim u te. Na comment section bol te. Deidan ngaidan ho na, i lunggel ho. Option na nei na um jong le Assam gamsunga thusoh ho thil dinmun i jao na news a. Abangin, Jingval pa group ma jong ka ja ka hethem thei poi na ti uvin ken, thil detail ka hin pe uvin abana hethem thei lou lai na um jing kha uva ahile. Boinu khivui hi ki-on lang. Abang pat sang le, sang le, sang le nom ina. Okay, guys. Ngani to tang long time ago. Ngani nang hung houlim. Ahi dan dan na na kigel a. Ne, cha, um dan chu chila chu, jong chu ka sa thei ko hi na. He lai chun ka na lungset, mun vang na lim na mel jong ka vet nom tapoi. Tun kisih in ka tap jong le chin, kisih ka ponge ka lungset na thim thu. Nangin nei deichat masat jeh a bou ka lungset ahi. Le kiloupi sah nan sang jong le chin. Kho ka sah poi, a kho nai sai poi. Nanga chu thao a kikeng chum ham. Nanga chu thao a kikeng chum hai mo. Ahi di poi, thao a kikang ahi di poi na. Ale. Ban la. Ale la chomcha cha comment umlou jeh na, comment a la dei khan umlou jeh in ta chu no, non stop. 1 to 3, 10 to non stop tabang a nom chu chu mai ga houlim hi na. Houlim to. Khin to lo, khin to lo. Share thei thei a share khom a tin kitho khom jiu tin na. Kol le vai ho, lim sim thu ho, bon thil, ahilou le Korean ho, South Korea ho, North Korea ho, ahilou le Japanese, Chinese ho, bon thil i vetpi le. I mi sa sopi sanggam ho, i ho thil bol la kivet tu diu, kingailut tu diu mong hi na. Ki share tu status in kikoi tu tin, kidop tu hi hat na hi. Sot kum lai chung ka lui vangin, samang ka jal thei poi. Helin an jam jing kan ko. Na ding doi ai um lou. Anai, o anai. Anai, anai ka khankho hi. Hello, chang tang ka ti jong i. I phal thei Ahipoi, kahin lungsetpi te hitam, kahin kaman chu kamu lou ham nge. Jatin hun ngai. Chi tam to chu. Ka jal thei poi. Chi em ola kichi hem. Jatin hun ngai chu. Guys, kiche lou le kiche poi jong tiu lang, kiche le kiche jong tiu lang na, ipi jong lang sei jiu te. Changtang kati jongin, nei phal thei poi, kahin lungset ahi. Le mu jan khu asot tai. Okay, Ngahsi Touthang, ipi te hitam, kahin kaman chu la kimu lou ham. Henge, ipi la na ngainom ham, seiyun lang, tin thu le la hin nom nom nin doh thei u hi. Kiphalam pou te ong, koi tabang ngailutna jal a, Zogam City, ngailutna jal a super chat hin bol nom le cheng 10, 10, 20 ti um poi, 100, 200 ti um poi na. Super chat ong hin bol thei u hi, kithokhom chu hatna hi na. Keiho Assam gamsung jong kithokhom jal uva tu chunga SoO group ho a kona tabang ga sei jong te na. Gam le nam kipana, thil kahin mu nau kipana kin loupi tah na. Ahi tia Kuki nam miten Assam gamsunga ipu ipa khanga kona ana kimu khalou, ana kigaldoh khalou, tukum 2026 a kahin mu nau hi. Manipur, Nagaland, ahilou Arunachal, Chittagong, Bangladesh, hen lang hoilai mun jousea um ho dinga jong kipana khat ahi kit e o. Hiche kipa khom cheh ding katahsan kakinem e. I am not sure is any going to comment on it. I am not sure if I am going to comment on it. Ngahsi, English ho chu hung man khoh ngai ding poi na, poi poi, eiho a koi dang um pouvin, sopi u le nao lai jon khat chi uvin, English pao chu ga man khoh ngai poi na. Lungneo hih un lang, eipao vin jong sei na. Kol le vai um hen lang, ahilou le esan um hen lang, ukeng nete um jong le chu ho jo chu. Thu chu um hin na, pao le ham dang hung hung le ki reply ding hin jong le khoh pon, eipao hung tho hen lang na jat na nam pao, lungdei tah in hung houlim in. Ale, pilan dei khen uvem. Kilung kikhin nai dom tung lang tung khat. Tung khat kikhin nai dom. Bolna vangkho sunga hin. Hila ga sao ta lunglen la. Ale comment um talou ale khat houlim ding lang thu comment um lou le la lang jo na, jai la lang jo na chiu te lunglen la lang jo a. Maxi Minthang, Pu Maxi Minthang in asah na. Legendary Pu Maxi Minthang in asah jing, ana nge, ana min chima, Bolna vangkho sunga hin na. Nela chu na ngai khom kiu te. Sunga hin. Nang to nu ma len ka nu. Thimjil chapang. Thimjil chapang din mun dingin. Noma le nasa. Koma lai le na le le. Kana jing jing. Tung gen thei jing nang. Tung gen thei jing um song le hen. Khat khat ti noma le na ti. Lungla louvin ana pang no. Lai dang len dim ka hin pal poi. Lu hin ko. Lungset hin ko. Mo so hite. Mo so hite. Okay, kipa um e. Comment hung bol jing un lang, ahoulim share na thei thei ga share khom tin ka houlim u tin. Lungsung len lou, kei lungmon a Kimboi. Are, partner. Partner. Are. Partner hung e. Tu live, live, live. Okay, okay. Partner. Partner. Okay. Okay, okay. Don't worry, Marwari, Bihari, Kachari. I am here. Kei lungmon a Kimboi, partner pang. Kumkho in pha jing o. Ngailutna thuhil cheng jong tuni. Tuiting ka kipan ta. O Golden upa khom la di. Ajong tampi ava tapoi. Ni ngailutna thuhil cheng jong tuni. Jui ding ka kipan ta. Lungsung lengnu kei lungmon a Kimboi. Phatin na ngai nai. Phatin in na ngai na. Koma lai len ding ko ka nom jing e. Golsi lungmong thei lou. Okay, okay, kipa um e. Deinu pa khom la di. Hasom tampi ava tapoi. Nei ngailutna thuhil cheng jong tuni. Jui din ka kipan tai. Okay, nomsa diu ka tahsan in, sopi u le nao cheng ho, live stream chu tujan a pat a hin pat diu tai ti chu ka hetna jal a chu, starting chu hin pat u hin tin, phat sot tahpi chu video content ahin, live stream ho chu hin pat lou nau na sot tan, hijeh a chu tujan a kona lunglen la da tei khen jong, comment a jong hin sei ching thei diu, tin le platform hoi tah ka hin hon u hin tin, atin le Tapkong Jaila Ogin ho toh exact a hung kitoh Zogam Sihtui channel a lunglen la nungah hoi tah tah, tangpa mel hoi tah tah hilou le gam le nam thu hen lang ipi thu jong le iga ja thei na diuva platform hoi tah um hi eiho Kuki nam mite vang u phatnau khat hin tin eimi nam sunga ding ana. Ale tujan phatna i live stream bol a chu, sot dong ana sot thim tho tan, hichan chu na ngau mai tau tin. Ale, tuin ajona pen a ding, Pu Bilamkim na sah na. Pu Bilamkim na sah, kana kap, kamin genthei keima te na. Chi last le le, chi la ga sa kom te. Chu then khat vei chi la ga sau tin, tinga le. Ale, tena ga ngai kom. Ngai, ngai, ngai. Thei keima. Mui lungset nopna melhoi. Hinla genthei cha kana hi. Nang koi va bang, nang ga leng in lang. Tongdoh na nom e, ga ti lang. Tongdoh na nom e, ga tin. Kiche lang ka seipeh ta. Ka min genthei keima. Kana mui lungset nopna melhoi. Hinla genthei cha kana hi. Lui mau bang, na le ni bang. Na, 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 na. Ting le. na nange. Kamin genthei keima. Vana moi lungset umna melhoi. Hinla genthei cha kana hi. Hinla genthei cha kana hi. Okay, guys, sopi u le nao lai jun cheng ho, Zogam Sihtui, tun jan phatna official a live stream a hung lut na jouse chunga kipa thu sei jou lou kin phong uvin, Pathen in ong Pathen a boh cheh u hen lang. Noimang Pathen, chungmang Pathen in, viewers ho tu jan a hung lut ho jouse Pathen in Pathen a boh cheh u hen tin kahung tauve. Tin le, Zogam Sihtui official live stream ho hin mu pat jing diu hi, tu jan a hi first a kin kipan kit ahin, ating le Hanting lang jong, Kukiland langa jong, Manipur langa, Nagaland langa jong, abona off hi kam tai. Assam a Zogam Sihtui Pathen sunga, Tah chapa, Kuki chapa, Eimi chapa, hangsan tah pan kin la jing ding, content ho na vet jing thei kit diu hitai, lungneo pou te. Hey. Oh, hello, oh, le, hello, ji. Okay, okay, Jajai. Okay, pa mi welcome. Nang le insung mite jouse welcome, Jajai. Jajai te insung jouse jong. Triple salam kin bol uve. Ale, khat, ga sei diu tina. Ga sei te upa hin, U Ginji hin, Jajai pa hin, tin le, Tiger hin na ga sei nom le, Zogam Sihtui channel a na. Viewers ho dinga ga sei nom na nei lhon le. Ipi ta. Like, subscribe ho ta, like, ipi ta. Subscribe, share na bol pe vo channel hi. Ngai kito dok na na. Kito sut duvin. Kito dok tu tho te. Adi, adi. Kito dok tu nan. Kito dok tu nan. Hichi jeng e, like, subscribe ti ho jeng e. Like, share ti ho e. Adang vang um di he, bou chi jeng e. Sum he na jong hi di lou jeng na. Ki share to te. Ole, ole. Chan chan nanga mai tau te. Jai Hind, Zogam Sihtui channel kha ve triple salam abol cheu te ole. Ole. Bye bye. Oi, mo.